Ia, e fiafia lava e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu i loga totonu o lenei vaiaso. Ae usi mai le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lulu, 5 o Iulai 2023. Ia tatou tala tomua. Ua manumalo le afioga ia Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi ma Lealailepule Rimoni Aiafi i le Faamasinoga. Sa o laua lui ai le faaiuga sa faia e le Palemene o Samoa, lea sa faamalolo ai mo le 2 tausaga. O le toatele o tagata o le atunuu o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai, sa faaalia o latou lagona fiafia e tusa ai o lenei faaiuga sa tuuina mai i le Faamasinoga. O le Afioga i le Faamasino Sili ia Satui Simativa Perese sa ia fofogaina le mataupu, ma o lo o ave ai le faataua i le taua o leo o nei itumalo i totonu o le Palemene mamalu o Samoa. O le faaiuga a le Faamasinoga, e le faaitioina le tuuina mai o faasalaga e faatulai ese ai sui faipule mai le Palemene i lea taimi ma lea taimi. Ae o le mau a le Faamasinoga, e le tatau ona tuuina mai ni faasalaga e aafia ai faiga faavae faatemokarasi ma faigamalo lelei, aemaise o le taofia ai lea o leo o itumalo e pei ona aafia ai Lepa ma Faleata 3. O se tasi o vaega taua o le faaiuga ua poloaiina e le Faamasinoga le toe faafoi, le toe faafoi po o le toe totogi o faamanuiaga tau tupe o nei sui faipule e amata mai i le aso na faamalolo ai mai ia Oketopa 2022 e oo mai i le taimi nei. O le alii loia ia Fuimaono Sefo Ainuu ma Faimalo Matamua Matthew Lemisio sa tuilai mo Leala ma Tuilaepa. E le o malolo le afea o le lotoa o le faamoemoega i Tuinaimato e Samaria Agalelei. O lea ua toai taunuu se aumalaga mai Niu Sila, le Auckland Central Catholic mai Aukilani, Niu Sila. O se fiafiaga faatasi i lenei aumalaga ma fanau, sa mafai ona maua le avanoa e aoaoina ai e fanau o lo o i le toomaga le aganuu Samoa i lea aumalaga mai Niu Sila. Sa amata mai le faatinoina o le ava o le feiloaiga, faasolo mai ai i le gaseseina o taumafa Samoa e pei o le umu ma le tele o isi faatinoga faa-Samoa. E toa 20 le aumalaga e aofia ai fanau aoga ma faiaoga. O se faamalosiau foi lea i le faalapotopotoga ona o le toatele o e ua alolofa atu i le tausiaina o fanau. I nisi o tatou tala, ua uunaia auala o le faafaileleiina o pi ma lagomeli. E toa 15 i latou o lo o auai i se aoaoga o lo o faatautaia lea e le Asosi o Tinā Fai Togalaau po o le Faifaatoaga le Samoan Women Association of Growers. E 2 aso o lo o faatino ai le aoaoga ma e auga i le aoaoina o auala e uunaia ai le faafaileleina o pi ma lagomeli ina ia faateleina ai le meli po o le hani e gaosi ma fesoasoani i le faateleina o laau toto. E i ai le talitonuga o le Faalapotopotoga, o le tele o pi ma lagomeli, o le tele foi lena o laau e ola i laufanua pe a oo ina o latou feaveaia le poleni o fugalaau. O lo o fesoasoani le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva i lea aoaoga ina ia siitia ai le malamalama o tagatanuu o Samoa i lea itu tau faatoaga. E 2 aso o lo o faataunuuina ai lea aoaoga mo Upolu nei, ae o le vaiaso fou o le a faasolo atu ai i Savaii. Ma tatou tala faaiu, ua faatupeina e Siamani se isi aseta mo le Kolisi o Aana Lua. E silia i le $22,000 le seleni a le Malo o Siamani na faatupeina ai lana fesoasoani e faaleleia ai nisi o vaega o le laumua o Aana Lua. O nei vaega e aofia ai le maa po o le tiles mo potu aoga e 2, faapea foi ma le faatuina o se faleaiga i totonu o le aoga mo fanau o le laumua. O se vaega lea o le faigapaaga a le Malo o Siamani ma le Kolisi o Aana Lua. I se pepa o faamatalaga mai le laumua, na taua ai e le Konisula o le Malo o Siamani i Samoa, ia Tagaloa Christian Sekadi, ua taunuu mai le asiasiga i le tausaga ua mavae, ma iloa ai le tele o manaoga o lo o i le laumua. Ma o le fiafiaga sili, o le mafai lea ona faatupeina. O le agaga lava ia, ia mamā ma soifua maloloina le siosiomaga o lo o aoina ai fanau. Ia, e faaiu atu foi a tatou puletini o lenei aso, I nisi o otootoga o saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Itu o lo o agaia le Malo, le Susuga ia Tuilaepa Doctor Sailele Malielegaoi. Ina ua uma le Faamasinoga o manatu ana i ai vave le iuga ua e manino lava ia finauga sa fai. Ae peitai e le o le tulaga lea. E i ai foi ia nisi o manatu atonu e faatalitali le iuga se i uma le fono a le Palemene. O le mea matautia, o nei lea ua tu ai fono a le Palemene, a o nei foi lea ua faatoa kiliva ai faaiuga. Faigata ona manatu e o se mea foi lea pei accidental. Ia, ae o le a le agai ai manatu i lena tulaga. A o se taeao fou lenei ua faatu e le Vaega lenei Faaupufai. Masalo o se taimi muamua lenei i le talatuu o Vaega Faaupufai ma le momoliina o manatu e fau ai se Malo. Lea la ua faatulai e le Vaega lenei se faiga, afai loa e atagia mai se gaoioiga ua le talafeagai, ua soli faavae, po o le Malo, po o le Palemene, po o le Faamasinoga, tatau ona molia e le Vaega Faaupufai lenei. O le itu aoga o le tulaga lena, ina ia aua ne i oo ia le Malo o Samoa i le tulaga lea e tatou te vaai i TV, e vevesi ai atunuu i fafo i le tulai mai ua le sao iuga a le Faamasinoga, le sao ia faaiuga a le Malo, le sao faaiuga a le Palemene. Lea la ua faataoto atu e le Vaega Faaupufai lenei ia se taiala e tatau lava ona faaaoga pea e Faamasinoga e fesili ai ni faaiuga ua matua maoae lava le le talafeagai aemaise o le aafia o le Faavae, ua le amanaia le Faavae. O le tatou atunuu, ua tele fanau aoaoina, ma o le matou faamuamua foi lea ma le tuualalo i fanau a Samoa. O oe o le tama po o le teine ua aoaoina oe ia e tuumalosi i lou faamaoni atoatoa, i lou integrity e faaaoga le amiotonu ma lou mafaufau ina ia e tutu i luma e fai le mea sao mo le manuia lautele o tatou tagatanuu. O lou faanoanoaga lena i nisi o tama fanau o Samoa aoaoina lea ua tulai mai. O isi lava ua maua o latou faailoga PhD. Ae ua faamuamua o latou tulaga, ua faamuamua o latou lava manao, manaoga tau tupe, e faaoloaina ai latou. A ua le faamuamua le tautuaina ma le faaaogaina o latou tomai e tautua ai le atunuu. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pay Samoa, faafetai tele le mafuta mai. Tofa soifua.